بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد النبي الأمي. Aziya añára hodún mosala cíkiyum. De aziyar foila sobok, 1 nomboror sobok, aziya añár torfótti añár bái boinain ókkolore zoruri, aham zoruri, bekkúne zane, no zane de no zane, zanileyó te acá rakí de bout maincé zanileyó kessú fora zagói de asé. Ene ham de asé hámica solat táke, maze maze fora zagói de eno asé. Te iín de asé hámica zane de mosala ói, bekkúne amol gorédde ói, lekin bas kiyottí de asé fora zagói, honókka de bec komonor zoriya de asé mosalar maze gorbor óiye raiyé. Te ínore ekkána gorí hoát tákile, fúnat tákile, goríbolla bóli óre asan ói zagói. Tetólla aziya de asé foila sobokor maze añára hokkán mosala cíkiyum. Ínte 1 nombor mosala óiye de uzur forozor mutallek. Uzur foroz hóde sairgán. Uzur foroz sairgán. 1 nombor maze guñça de asé ceherare dúon. 2 nombor maze dunú hátore kinkini foijjonto dúon. 3 nombor maze guñça matár sair bákor ek bák mosá goron. 4 nombor maze de asé dunú théngore de asé, théngor sulgira asé de ze, sulgira foijjonto dúon. Tóile eddúr dúiye de óile añárar uzur foroz adai ói zaibogói. Héçe bútotti honókka de foórai giyói dúa no za, búlor sáñte foórai giyói, tóile yáto honókka de zagar maze keñc borabor ekka de zaga zodi fúana tái giyói de óile, yáyo íbar uzu sóiyi noóibo, uzu abbar dubara noya gorí gora foribó. Yián óilde 1 nombor mosala.